Ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah mơnit anai jing, mơi mơđung tơlơi yet lê. Rơkâo khăp pap abih bang met wa khŏm tuôn, ƀuôn sang anih tơčĕ ƀing ih sem lăng guah anai lĕ mơi hmâo mơđung đĭ ôh, lăm mông 6 mông guah. Anŭn tlam anai lĕ mơi dưm ƀiă mơnit mông kiăng mơdah mơtăn hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng lu tơpul mă bruă ră anai ta ka ƀu hmâo pơñen ôh kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, laih dơ̆ng hăng tơlơi tŭm klŭm phung djuai mơnuih. Anŭn ră anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, tơ ƀing Yuan anai lĕ grăp thŭn, grăp blan tăm yơh arăng pơđĭ tơ ñu, ruă ruê tơ ñu, ƀuah tơ ñu hăng tơlơi soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng lŏm ta arăng chỉ trích tơ ñu. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta lĕ kiăng mlưh, laih dơ̆ng kiăng brơi ñu hmâo tơlơi pơmĭn, brơi ñu thâo lŏ gŭ ta phŭn ƀu lŏn. Anŭn anai tơdah ih laĭ kơ tơ ñu, hiư̆m pă ñu lĕ ih phá hoại chia rẽ đoàn kết, ñu lĕ laih dơ̆ng ñu lĕ ih mơnuih khủng bố dơ̆ng. Hiư̆m ƀai ta kiăng ngă hơdră anai hăng tơlơi geh găl. Tơlơi anai yơh, Yuan iâu mặt đối mặt, đối chất, ñu hăng ta, anŭn kah ta dưi. Kơnơ̆ng ta kơnang mă sơgah đôč yơh, ñu anai hiăp ƀơi Mi mơ̆n, ta anai hiăp ƀơi Mi mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆. Ñu nao pơ Mi, ñu hiư̆m pă ñu lĕ, ñu nao Hội đồng Liên Hợp Quốc, ñu lĕ mơi hmâo tơlơi soh ôh, ñu lĕ thông tin anŭn arăng bịa đặt xuyên tạc, bóp méo ñu lĕ. Việt Nam ƀu hmâo tui anŭn ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Việt Nam thực thi bộ luật dự hiến chương Liên Hợp Quốc. Hơdip klă laih Việt Nam ñu lĕ. Pơ anai čơrê pê tram hiư̆m, hmâo mơ̆n anai pơhiăp mơsĕ hăng Yuan. Ƀuh ôh. Čơrê anai kơnơ̆ng hiăp dăng ta pô thâo. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ta thâo sa ai sa pran sa yuan ta pơhiăp. Đối chất hăng tơ ñu. Anŭn kah. Laih dơ̆ng ta đối chất hăng ñu brơi hệ thống arăng dah abih bang. Brơi ană ƀuôn sang ta ƀuh. Anŭn kah tơlơi ñu găl. Anŭn anai mơi hmâo ƀiă kơdrĕč kơ tơlơi video hăng arăng ñu iâu Việt Nam bị chỉ trích tại Hội đồng Liên Hiệp Quốc về vấn đề nhân quyền tôn giáo ở Tây Nguyên Trung Phần. Yua hơget lĕ ñu tơ hơngah nao tăm yơh, tơlơi anai, yua lĕ ñu ƀu hmâo bằng chứng tui hloi kiăng hiăp. Tơdah hmâo tơm ta hmâo dŏ ƀơi anŭn hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo hiăp klĕ ôh anai. Anai kơ ƀuh lĕ ta tơ phương hướng, hơdră kơ ta tơ mă bruă hơnai lĕ kơ ƀuh ta tơdu, mem Yuan iâu mem dẻo đơi. Ta ƀuh Yuan ta huĭ kơ Yuan, tăp năng huĭ kơ djai lui, dah huĭ arăng ngă kơ ta Yuan lu lah. Mă mơ̆ng tơlơi Yuan lu, Yuan ta huĭ kơ Yuan anai yơh ta ngă bruă ñu ƀu hmâo thành công ôh met wa. Tơdah ta anăm huĭ ôh abih sa ai sa pran sa abih ayŏng adơi ta, ta iâu anai brơi hmâo pă čô, ƀơi anai mia čô. Ƀuh ƀing Yuan phái đoàn iâu Yuan nao, lĕ Jrai ta nao mơ̆n, Đê ta nao mơ̆n, nao ƀơi quốc hội dih. Anŭn bàn prăk anŭn thuê luật sư, ta anŭn tơmŭt ƀơi anŏ anŭn. Lĕ đối chất hăng ñu. Anŭn kah. Yua kơ ta ƀu dưi ngă ôh tơ anŭn mơ̆ng hlâo, yua ană ƀuôn sang Đêga ta huĭ kơ djai. Yua anŭn ta ƀu khĭn ngă ôh, kơnơ̆ng ta thâo pơhiăp dăng ta pô đôč. Samơ̆ tơdah tŏ mơ̆ng hrơi anai, ta lui hĭ kơ abih bang tơlơi huĭ djai. Hlâo dêh ta djai mơ̆n, ta ƀu djai mơguah tlam djai mơ̆n, ta ƀu djai ôh sơdai tha ta djai mơ̆n. Brơi hơget čang jai ta hơdip tŏ ngă bĕ. Anŭn kơ mơi brơi ih lăng ƀiă tơlơi video Yuan ñu hơngah kơ tơlơi soh sat laih dơ̆ng kơnuk kơna ñu ngă bruă hiam laih. Kơ tơlơi geh găl. Brơi ih lăng ƀiă met wa. And distorted information regarding the freedom of expression and the freedom of opinion in Phái đoàn chúng tôi lấy làm tiếc phải sử dụng quyền trả lời để quả quyết bác bỏ những vu khống và bóp méo thông tin chiều nay về tự do ngôn luận và ý kiến đối với nước tôi. Giống như nhiều quốc gia khác, luật pháp tại Việt Nam được bảo vệ và hành xử mà chẳng có biệt lệ nào. Nhân quyền và các tự do cơ bản được luật pháp bảo đảm, nhưng mọi sự lạm quyền hay tìm cách phá bỏ hoặc vi phạm luật pháp, đặc biệt nhằm gây rối xã hội, kích động phân biệt chủng tộc, tôn giáo, căm thù và bạo động đều bị ngăn ngừa và trừng phạt. On this occasion, Mr. President, my delegation would like to remind the Council not to allow such an abuse of this Council as well as the Council general debate again in order to save our valuable time and credibility. Phái đoàn chúng tôi xin nhắc nhở Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đừng để cho hội đồng bị lợi dụng, đừng để cho cuộc trao đổi chung. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi phái đoàn ñu dơ̆ng nhắc nhở Liên Hiệp Quốc ñu lĕ, anăm brơi Liên Hiệp Quốc Tơlơi lợi dụng ôh, lĕ tơlơi arăng plư pơhiăp ôh, ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu pơhiăp anŭn, tơdah hmâo ta dŏ ƀơi anŭn, ta đối diện hăng ñu khĭn ñu hiăp anŭn, ñu ƀu khĭn hiăp anŭn ôh. Yua hơget lĕ? Yuan iâu một mặt ba lời, tơlơi anŭn yơh, ñu djai mơta kơ ñu. Pơ tơdah kơ ta kơ dŏ anŭn pơit anai hră, ta lĕ tơlơi krŭ, tơpul krŭ, ta anai hră anai lu ayŏng adơi ta brơi wê. Hră anai lu mơnuih thâo krŭ, krŭ bằng tin nhắn, ih ƀuh yơh. Yua hơget ta ƀuh tơlơi krŭ bằng tin nhắn, arăng lăng, ƀu djơ̆ ƀu lăng, kiăng lăng arăng wê thŭng ră. Anŭn iâu krŭ bằng tin nhắn. Pơ tơdah ta krŭ ta pô anŭn nao ta hiư̆m pă, ta nao pơ anih anŭn tơm. Ta đa pơdah hră lĕ nao mŭt nao hiăp đối thoại hăng ñu. Dơ̆ng ƀơi anăp ñu ƀơi anăp ta lĕ dơ̆ng pô Mi, pô pơtlah kơđi. Lĕ mă bruă brơi hội đồng tơpul nao hmư̆ dua gah anai. Yua hơget ñu hmâo ngă tơ anai. Anŭn gah mĕt wa. Anai kơ ƀuh sui thŭn, thŭn dih lĕ thŭn dơi, thŭn dơi lĕ thŭn anăp, thŭn nanao, nanao yơh. Ƀiă ta hruač, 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 djai hĭ ƀing rơgơi djai yơh. Dŏ kơ lĕ hlơi, dŏ kơ lĕ ƀing mluk mgu yơh. Ƀu thâo a ƀu găl. Ƀu yơh. Hiư̆m pă thâo mơhiăp mơ̆ng arăng. Tơm ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk ƀing thâo Mi, thâo Prăng đe dih anŭn kơ djai lĕ. Pô ƀing čơđai anŭn hmâo mơ̆ thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo Mi, Prăng thâo, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh lịch sử kơ ta. Tăp năng dŏ pơ Mi ƀu thâo tah tơlơi Jrai. Thâo hĭ tơlơi Mi, tơlơi Prăng yơh. Pơ ană ƀôn sang Đêga dŏ pơ Việt Nam dih hiư̆m pă, tăp năng ƀu thâo tah tơlơi Jrai, thâo tơlơi Yuan yơh. Hiư̆m pă lĕ. Yuan anŭn mơneč Yuan ngă kơ ta thâo biă mă. Pô tơdah ta ƀu pơñen, ƀu lăng ôh tơlơi anai, Jrai luč mĕt wa. Ta huĭ kơ djai, djai hĭ ƀơi. Ta huĭ kơnap, kơnap hĭ ƀơi. Ta huĭ ƀun, ƀun hĭ ƀơi. Anŭn lơmơi kơ pơtă Jrai New Free, pih pang prŏ brơi ta nao ƀơi. Čang čai ta tip anai. Kơ ta tui ngă. Anăm huĭ kơ djai, yua djai pih ta hmâo sa luč. Yua hơget ta tip lŏn ala anai, ta tip thăm pih pang prŏ ta hiam mơ̆ng kơjăp mơ̆ng pran jua ta kah kơjăp drơi jăn ta kah. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ bơngăt ta ñăm hiam. Pơ drơi jăn awăt ta anai hiư̆m pă. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hmâo lŏn ala hmâo. Ta hiam mưč kơ arăng, yua tơlơi mơnơ̆ng mơnuă arăng hiư̆m pă. Drơi jăn hiam mơ̆. Drơi jăn ƀu hiam awăt mơ̆, lĕ bơngăt ih awăt mơ̆. Yua anŭn kơ ƀuh lŏm ta ană ƀôn sang Đêga ta pă nao pơ dŏ huĭ kơ djai sa luč. Anŭn mơ̆ pơhiăp tơm thŭn anai lĕ. Pô lĕ dih, pô dih, pô dih. Pô dih lĕ, pô dih, pô dih, ƀu thâo ngă nao wĕ, pô pơkŏn dơ̆ng, pô pơkŏn kăn nao lăm. Yua hiư̆m pă lĕ. Anai yơh ƀôn sang. Kơ mơi ră ruai, mơsĕ anŭn brơi ih sem hmư̆ ƀiă tơ̆ng tơlơi mơdĕč mơdar kơ kơna Yuan. Đảng Cộng sản Việt Nam phái đoàn tơ ñu nao ƀơi anih Hội đồng Liên Hợp Quốc. Của Hội đồng bị lợi dụng, làm mất thì giờ quý báu và mất luôn sự tín nhiệm vào Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Mở đầu cho cuộc đối chất trên đây, ông Võ Văn Ái, nhân danh hai tổ chức Ủy ban Bảo vệ quyền làm người Việt Nam và Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền, phát biểu rằng: Monsieur le Président, la FIDH et le Comité Vietnam pour la défense des droits de l'homme voudraient porter à l'attention du Conseil la brutale répression de la liberté d'expression. Ủy ban Bảo vệ quyền làm người Việt Nam và Liên đoàn Quốc tế Nhân quyền mong cầu Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc quan tâm trước chiến dịch đàn áp khủng khiếp tự do ngôn luận tại Việt Nam, vi phạm Điều 19 trong Công ước Quốc tế về các quyền dân sự và chính trị. Chiến dịch đàn áp này của nhà cầm quyền Việt Nam hoàn toàn trái chống với nghị quyết của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc về thăng tiến, bảo vệ và thụ hưởng nhân quyền trên Internet, đồng thời bất chấp những khuyến nghị của các quốc gia thành viên Liên Hiệp Quốc mà Việt Nam chấp nhận tại cuộc kiểm điểm thường kỳ toàn diện năm 2009. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu kiểm điểm mă mơ̆ng 2009 tih truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ƀu hmâo riêng 2009 hlâo đôč ôh, truh ră anai truh 2020, 2021, 2024. Ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu hmâo thực thi sa mơta lơkơt, ñu ƀu hmâo thực thi ôh. Kơnơ̆ng ñu mơdĕč mơdar plư anai ƀrư̆ ƀrư̆ anai yơh ƀôn sang. Anŭn anai ră anai ană ƀôn sang ta tơdah ta ƀu mơtưh ôh, tơdah ƀu ta sa ai ôh. Mơ̆ng anai yơh ta tơdu wăt, ta rŭng yơh. Ană ƀôn sang ta čŏk hia, ană plơi pla ƀing dŏ pơtai tih. Dŏng kơ mă prŏng ngă hlŭn arăng yơh. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta dŏ pơthai đăm ăk ăk ai, lĕ tơlơi mdrŏng sah mơ̆ dŏ pơthai ngă hlŭn Thái. Nao pơ Mi ngă hlŭn Mi mơ̆ mĕt wa. Yua kơ kơ mơi kiăng lĕ rŏ anŭn. Yua dah ră anai lĕ lŏn ala ta hmâo, ta ƀu kiăng ngă ôh, nao ngă pơ arăng, hơdip pơ arăng. Yua kơ ta ƀu thâo ĕp ôh hăng tơlơi geh găl. Ƀu ta ĕp kơ tơlơi geh găl lăng tơ arăng đôč. Tui kơ mơ̆ ruai anŭn ƀuh Yuan ta lăng tơ Yuan, ƀuh Mi ta lăng tơ kơ Mi. Yua kơ ta ƀu ngă kơ ta pô lăng ta hrăm tơ mơ̆. Yuan kơ mơ̆ ruai lu wăt Yuan ñu nao bang kơ Mi mơ̆. Yua kơ ta pô ta ƀu thâo bang ôh kơ Mi, ta bang kơ Yuan dơ̆ng. Yuan anŭn, mơ̆ng ta bang kơ Yuan gơ̆t, ih ƀuh anai lu ayŏng adơi ƀôn sang. La đa lĕ ƀôn anai ur pơ kơ ta, ur pơ kơ arăng. Ih pơmĭn lă. Hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ ih pơhiăp ñu lĕ, ñu lĕ tơ djơ̆ mơ̆ hơdră ơi khua ta ngă kiăng yơh. Ơi khua tŏp anŭn yơh kơ ngă kiăng pơ ta, ta ngă wơ̆t kơ tlưn gleh hĭ bruă ta. Ăt dŏ kiăng ta glông anŭn ta mơ̆. Ơi khua kơ bruă kơ pơčeh djai lĕ kơ, pơdơi leh mơ̆ng bruă mă. Ơi khua lĕ ñu jao, ơi khua ñu jao rĭm čô mơnuih ƀôn sang Dêga dŏ pơ Mi dih. Hŏ ƀuh kơ bruă ơi khua ngă, ngă bĕ. Pơ anai lĕ pơdŏng tơ tơgơ̆n anai yơh đa, klŏm ban anai yơh đa. Hiư̆m pă lĕ. Yuan đơ̆t tŭ đĭ nao Yuan. Yuan lĕ hngah nao yơh Liên Quốc, lĕ Liên Quốc brơi pơđing lĕ anăm hmư̆ ôh arăng plư. Pơ tơdah wơ̆t ană ƀôn sang tơpul, ană ƀôn sang Dêga tơdŏ hĭ tlŏ nao mŭt ƀơi Hội đồng Liên Quốc anai hiư̆m pă. Ñu thâo ñu pơhiăp anŭn, ñu thâo hiăp ôh kơ anai. Pơ tơdah ta lĕ anai ñu ƀuh mơi hmâo prăk ôh lah. Ta ƀu thâo lah hmâo prăk ôh. Pơ lĕ ta hmâo prăk ta mă hĭ mia djuai ania tơpul hĭ sa hĭ mia tơpul. Ta mŭt sa, kơ prăk lăm čô čơtŭ đô bĕ. Lăm sa tơpul 100 čô. Yap ƀiă kơ anai 100 čô. Đa 200 čô. Hiư̆m prăk, hiư̆m pă prăk anai mŭt văn phòng anai ñu rŏ mơ̆ hă? Lu mơ̆, hmâo mơ̆? Mơ̆ng tỷ đô. Mĭt wa. Yua anŭn brơi ta pơñen abih bang bruă tơlơi mơi pơhiăp anai. Ƀu djơ̆ mơi mưč, ƀu djơ̆ ñik ñak ôh, mơi kiăng čih kiăng ană ƀôn sang Dêga ta thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Anăm brơi Yuan lợi dụng ta ôh. Anăm hmư̆ Yuan plư prăk ñu plư ta ôh. Brơi ta nao kơ ta pô mơdah mơtă mơtăn. Tơlơi rơ̆ng Mi ta thâo mơ̆, tơlơi Prăng ta thâo mơ̆, lu mĭt wa, lu ayŏng adơi, lu sai hơnai đa hrăm hrăm ar, đa ngă tiêm anai tiêm dih, đa lĕ thâo tơlơi kơ pŏk công ty anai, pŏk công ty dih ƀu yơh, đa ngă bác sĩ, lu tơlơi rơgơi ană ƀôn sang ƀu hmâo mluk ôh. Yua kơ ta ƀu hmâo nao ôh, ta kơnơ̆ng thâo pơhơl dơ̆ng ta pơkah dơ̆ng ta pô, kơ anai kơmpŭ yơh, kơmpŭ Ơi Adai yơh. Kơmpŭ Ơi Adai či một phần đôč, kơmpŭ Ơi Adai ƀu djơ̆ ih kơmpŭ abih bang ih lui lŏn ala kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai mơ̆. Ih đaŏ Ơi Adai ih thâo, thâo krăn ih phŭn kha pô lơi. Anŭn mĭt wa. Ơi Adai ƀu djơ̆ riêng ană tlăm tơngư. Tar ƀar mơnuih lŏn ala pô hlơi đaŏ. Pô anai ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu či tlaih. Pơbơngăt ti ih nao hiam mĭt wa. Pơ kơ asar anai kơ̆t ih hơdip, ih khŏm hmâo lŏn ala ih. Yua Ơi Adai ñu brơi laih, lŏn ih, sang ih, hma ih. Tơkai tơngan ih hmâo tơlơi mĭn ih ngă. Tơdah ih ƀu triăng ngă hiư̆m pă, ih hmâo lŏn ala mơ̆, ih či ngă hlŭn dơ̆ng. Anŭn Jrai New Free ră mơtă mơtăn tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang bơni abih bang, ƀing ih sem lăng, mơi mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơdah đĭ tơlơi ră anai krăp anai mông. Bơni ră ƀă anih ƀă plơi.